Театр тесен пиртен кашниех пурнӑҫа сӑнлатса кӑтартакан сценӑна тата хамӑр пӗлекен, юратакан артистсене аса илет. Унта ҫитсен кулленхи пӑтӑрмахсене те манса каятӑн. Театр савӑнтарать те, макӑртать те, сиплет те. Чӑваш патшалӑх ҫамрӑксен Ҫеҫпӗл Мишши ячӗллӗ театрне те халӑх ҫавӑнпах юратать. Куракана вӑл ҫулсерен ҫӗнӗ проектсемпе савӑнтарать. Кӑҫал унта ҫамрӑксен театрӗн кунӗсене ирттерме хатӗрленеҫҫӗ. Ҫакӑн пирки тӗплӗнрех театр ертӳҫипе Елена Николаевӑпа калаҫӑпӑр. Ырӑ кун пултӑр, Елена Васильевна. Ырӑ кун. Ҫамрӑксен театрӗ кӑҫал 85 ҫул тултарать. Ҫавна май мӗнлерех ӗҫсем ирттерме палӑртатӑр? Театр вӑл кашни кунах ӗҫлет, ҫавӑнпа та пирӗн вӑл 85 ҫул е юбилейлӗ ҫул мар пулсассӑн та эпир яланах планлатпӑр. Ну, кӑҫал ӗнтӗ эпир ҫак ҫула питӗ планласах тӑватпӑр, мӗншӗн тесессӗн пӗрремӗшӗнче вӑл вӑл ҫӗнӗ ҫурта куҫни, ҫавӑнпа та эпир ҫӗнӗ ҫуртра ытларах ҫӗнӗлӗхсемпе кӗрешшӗн ҫак ҫурта. Тата ӗнтӗ вӑл яланхилле ҫӗнӗ спектакльсем пулаҫҫӗ. Тата халь ӗнтӗ виҫҫӗмӗшӗнче вӑл пирӗн фестиваль, хамӑрӑн фестиваль ведь-ха пур сказочная палитра тепре вырӑсла. Ҫавна та ирттерме палӑртнӑ. 85 ҫул тесессӗн театршӑн вӑл темле пысӑк паллӑ тесе калас килет. Мӗншӗн тесессӗн ҫакӑн пек ҫамрӑксен театрӗсем ҫӗршывӗпе те, Раҫҫей ҫӗршывӗпе те ҫавӑн пек пысӑк, нумай пурӑннӑ театрсем сахалрах. Ҫамрӑксен театрӗн кунӗ проект ҫинчен тӗплӗнрех пӗлес килет. Мӗнлерех, хӑҫан пулса иртет вӑл? Эпир кӑна ӗнтӗ пӗр уйӑхра кӑна тумастпӑр, эпир ӑна пӗр ҫулталӑк тӑршшӗпех тӑватпӑр. Халӗ эпир ӗнтӗ пӗрремӗш вӑл пирӗн нарӑс уйӑхӗн 15-мӗшӗнче пысӑк зала уҫасси. Ку вӑл пӗрремӗш. Эпир халь ӗнтӗ куҫнӑранпа, хамӑр ҫӗнӗ ҫурта куҫнӑранпа ытларах пӗчӗк залра ӗҫлерӗмӗр. Ачасем, ача-пӑчасем валли спектакльсем лартрӑмӑр ӗнтӗ унта канмалли кунсенче шӑматкунпа вырсарникун. Халӗ вара нарӑс уйӑхӗн 15-мӗшӗнче пысӑккисем валли, аслисем валли те лартма пултаратпӑр. Унта пирӗн пысӑк залра 400 вырӑн. Пурте кӗтнӗ пулӑм теме. Пурте кӗтнӗ пулӑм. Пирӗншӗн вӑл ҫав тери историлле событи, мӗншӗн тесен вӑл пирӗн 85 ҫул хушшинче хамӑрӑн сцена пулман. Ҫавӑнпа та эпир ҫӗн пуртешкене пурне те чӗнетпӗр. Вӑл пулать 15-мӗш, нарӑсӑн 15-мӗшӗнче. Проектсенчен те. Проектсенчен ӗнтӗ вӑл пӗрремӗшӗнче вӑл кӑҫал эпир 2018 ҫулта ачасем валли театр ҫакӑн пек проект ҫуралнӑ. Мускавра вӑл правительство шайӗнче пулса иртнӗ. Эпир пӗлтӗр те 2017 ҫулта та ҫак проекта ҫӗнсе илме пултартӑмӑр. Пӗлтӗр эпир пысӑк спектакль кӑлартӑмӑр Ҫӗнӗ ҫула валли Морозко ятлӑ тата кӗҫӗн зал валли эпир илме пултартӑмӑр ҫутӑ унта хатӗрсем. Халь унта пирӗн хитре, илемлӗ ачасем валли питӗ илемлӗ сцена пулса тӑчӗ. Районсене тухса ҫӳресси ҫав 85 ҫула ҫитнӗ май эпир районсемпе тачӑ ҫыхӑнса театральный десант теҫҫӗ ӗнтӗ ҫавӑн пек тухса кайса районсенче шкулсемпеле, культура ҫурчӗсемпеле пухӑнса мастер-классем, калаҫусем, тӗплӗ калаҫусем ирттересшӗн. Ку ҫамрӑксен театрӗн кунӗ проектпа килӗшӳллӗн пулать. Ҫакӑн пек, аха, ҫак проектпа театрӑн 85 ҫул ҫитес тӗллевпе тӑватпӑр ку япалана эпир. Вара эпир тухса кайсан ир ҫинче тухса каятпӑр та сӗмсӗрле калла килетпӗр. Ирхине ӗнтӗ пӗчӗк ачасем валли спектакль лартатпӑр, кӑнтӑрла эпир ачасем валли, каҫхине валли, аслисем валли. Ҫав вӑхӑтра артистсем ҫав спектакльсем хушшинче вӑхӑт пулсассӑн шкула каятпӑр, вӗсемпе калаҫусем тӑватпӑр. Ҫамрӑксен театрӗ иртнӗ ҫул трактор тӑвакансен культура керменӗнчен Ҫеҫпӗл Мишши ячӗллӗ кинотеатр ҫуртне куҫрӗ. Унта ӗнтӗ эсир тӗплӗ юсав туса ирттертӗр, сцена, ҫӗнӗ сцена лартрӑр. Халӗ мӗнлерех унта пурӑнатӑр? Тӗлӗнмелле лайӑх атмосферӑра эпир халь пурӑнатпӑр. Артистсем тинех хӑйсен гримернӑйсенче ларма пуҫларӗҫ. Тинех хӑйсен сумккисене, пальтӑвӗсене хурса театр тӑрӑх утаҫҫӗ ӗнтӗ. Вӑл мана та, ертӳҫӗне, артистсене те, цехсене те питӗ лайӑх япала ӗнтӗ. 20 ҫул хушши пӗр трактор тӑвакансен керменӗнче пурӑнтӑмӑр. Унта та япӑх пурӑнман те, унта та лайӑх пулнӑ. Ҫакӑн пек лайӑх коллектив пулсассӑн. Нимрен те хӑрамалла мар. Ҫавӑнпа та эпир халь питӗ планлӑ пурӑнатпӑр ӗнтӗ, мал ӗмӗтлӗ. Пирӗн ӗнтӗ хамӑр патра кӑнаҫ мар. Эпир Мускава та халь тухса ҫӳреме пуҫларӑмӑр. Пӗлтӗр 2017 ҫулта пире ҫак классикӑпала отбор туса ӗнтӗ пӑхса пирӗн ҫак Полианна спектакле Мускава илчӗҫ. Кӑҫал март уйӑхӗнче татах чӗнсе илчӗҫ. Ҫавӑнпа та эпир халь хамӑра калатпӑр ӗнтӗ, республика тулашӗнчен Мускаври ачасем патне ҫитме пултартӑмӑр. Ҫав питӗ лайӑх паха япала. Вӑл калать ӗнтӗ, ҫак артистсем пирӗн пӗр шайра тӑмаҫҫӗ. Эпир халӗ республика ҫынсене кӑна мар тӗлӗнтеретпӗр, Мускаври ҫынсене те тӗлӗнтеретпӗр. Ҫак ӗнтӗ вӑл тепӗр пысӑк план ӗнтӗ вӑл гастрольсемпе ҫӳресси. Вӑл пирӗн театр яланах вӑл урапа ҫинче пулнӑ ӗнтӗ. Яланах хайпӗр районсене, регионсене тухса ҫӳренӗ. Ҫак 2018 ҫулта, юбилейлӑ ҫулта эпир ҫак япалана пӑрахӑҫлас темерӗмӗр. Халь ӗнтӗ эпир Пушкӑрта гастроле палӑртса хунӑ ӗнтӗ. Чулхулана палӑртса хунӑ эпир, Питӗр хулине палӑртса хунӑ, Мускава терӗмӗ те пӗрре кӑна мар халь эпир, халь пире Золотой маска ертӳҫисем, чӑн та, организовать тӑвакансем ӗнтӗ, халь февраль уйӑхӗнче пире те пукане театрне те чӗнсе илчӗҫ. Ҫав чӑвашлах, чӑвашла хак кӑтартакан спектакльсемпе эпир ӗнтӗ ҫав Пӳрнеске тата унӑн тусӗсемпе Мускава кайма хатӗрленетпӗр 4 кунлӑха гастроле. Ҫавӑнпа та питӗ пысӑк планлӑ ҫынсем эпир, ӗмӗтлӗ ҫынсем. Эп шутлапӑн, мӗн ӗмӗтленнине, мӗн палӑртса хунине пӗр пурнӑҫлатпӑр пуль тесе. Ҫӗнӗ ҫуртра спектакльсем те ҫӑмӑллӑнах ҫуралаҫҫӗ пулас. Спектакль ҫураласси вӑл ӗнтӗ нумай тапхӑртан килет. Вӑл режиссертан килет пӗрремӗшӗнче, вӑл ӗнтӗ килет пьесӑран килет, драматургран килет. Ҫавӑнпа та шел пулин те пирӗн ҫав чӑваш драматургӗсем паянхи куна темшӗн малтанхилле 80-мӗш ҫулхисем пек нумай ҫырмаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ӗҫлетпӗр, чӑваш драматургӗсемпе те ӗҫлетпӗр, вырӑс драматургӗсемпе те ӗҫлетпӗр. Чӑнах та ҫак пысӑк грантсем, пысӑк проектсем пуласса шансах тӑратпӑр. Режиссерсем паянхи куна ӗнтӗ пӑхкалаҫҫӗ пысӑк сценӑна, мӗнлерех утмалла, мӗнлерех ҫуттине лартмаллине пирки. Ҫавӑнпа та пур енлӗ пӑхсассӑн паянхи куна чӑнах та илемлӗ спектакльсем пуласса шансах тӑрап ӗнтӗ. Паян те ҫамрӑксен театрне спектакль курма ҫеҫ мар, кино курма та килме пулать. Ҫапла-ха. Ҫапла. Тӗлӗнмелле интереслӗ урӑхла япала вӑл кино кӑтартасси. Малтанласа эпир кӑна ӗнтӗ питӗ хумханса йышӑнтӑмӑр. Мӗнле-ха вӑл пирӗн патра кино та пулма пултарать тесе. Кайран шутларӑмӑр та ҫак районти ҫынсемпе калаҫкаларӑмӑр. Вӗсем пурте кинозала сӳнтерсе лартас марришӗн калаҫрӗҫ ӗнтӗ. Вот кунта эпир ханӑхнӑ, кунта нумай ҫул ҫӳренӗ, эпир мӗн пӗчӗкрен ҫӳренӗ, ыйтаҫ, кӗрсе ыйтать ӗнтӗ Елена Васильевна, мӗн тӑватӑр-ха кунта? Сӳнтерсе лартмастӑр-ха тесе ыйтатчӗ ӗнтӗ. Эп калап, ҫук, ҫук, ҫук. Ҫав вӑхӑтра пире Ксения Игнатьевич калать ӗнтӗ, Елена Васильевна, ҫак тет, мне илер-ха проектор илме пулӑшрӗ вӑл пире. Питӗ пирӗн чаплӑ халь хулара чи чаплӑ пирӗн экран. Чӑнах та 3D форматпа та кӑтартма пултаратпӑр эпир халь унта. Ҫавӑнпа та малтанласа эпир чӑваш кинопа ӗҫлерӗмӗр. Апрельпе сентябрь уйӑхчен чӑваш кинопа ӗҫлерӗмӗр те. Ну, пӑхсассӑн куртӑмӑр ӗнтӗ. Чӑваш кинора паянхи куна паянхи куракана тӗлӗнтерекен мӗнсем фильмсем сахалраххине куртӑмӑр. Вара эпир дистрибьюторсемпе ӗҫлеме пуҫларӑмӑр. Сентябрь уйӑхӗнчен паянхи куна эпир пӗлетре миллион тенкӗ яхӑн ӗҫлесе илме пултартӑмӑр. Халь ӗнтӗ ҫак патриотла фильмсем пыраҫҫӗ вӗт-ха. Крым, Союз, Движение вверх. Лӑк тулли халӑх. Пирӗн кӗҫӗн залра иртет фильмсем ӗнтӗ. 135 вырӑн та хӑш-пӗр чухне билетсем те ҫуккӑ. Ҫав питӗ савӑнтарать. Эпир пур фильма та илместпӗр. Мӗншӗн тесен эпир ача-пӑча театрӗ, эпир ытларах илетпӗр ачасем валли тата патриотла фильмсем илетпӗр ытларах чухне. Ҫав 18-та ытлараххисем валли фильмсем эпир сахалрах кӑтартма тӑрӑшасшӑн. Мӗншӗн тесен эпир ача-пӑча театрӗ эпир хамӑрӑн ҫак функцине ача-пӑча валли лартакан спектакльсене, киносене хӑварасшӑн хамӑр пата. Тавах, Елена Васильевна, ыйтусем ҫине хуравланӑшӑн. Хисеплӗ телекуравҫӑсем, ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Чипер юлӑр.